Мин саха ыччата буоламмын, дойдубун сахалыы таптыыбын. Мин саха саарына буоламмын, сахалыы ыллыыбын-туойабын. Ыһыахтар, оһуохай, олоҥхо, сахалыы мин тылым байҕала. Уохтара буолар, дьэ, олоххо. Мин хантан буолуомуй сааталы? Айылгылаах налы сыһыылардаах анаат-мунаат аластардаах аама таатта тардыылаах, бөлөһөр бөдөҥ долгуннаах, бөлөһөр бүтэй доҕойдордоох, бүтэй бүлүү бүүрүктээх, тас дьааны дьайыылаах, муустаах бүлүүн муннуктаах үс үөлэр үөстээх, сүүрүктээх өс быйаан улуу эбэ үйэ барахсан, саас тухары үрүлүйэ сүүрэ сыттаҕа. Ол улуу өрүс орто тугуй тардыытыгар, урукку дьыллар уорҕаларыгар, быдан дьыллар мындааларыгар үс үтүө өҥ быйаҥ толооттор үс аҕыс балыс курдук аатыран-аарыгыран айыллыбыттар эбит. Иэйэхсит ийэ хотун эйэҕэс тыына илэ-бодо эрсэҥнээбит итии сылаас эккиннээх илгэлээх эркээнэ эбэ хотун диэн эҥээртэн эҥсиллэр иэнэ кэмнэммэтэх эҥсилгэннээх Эҥсиэли эбэ хотун уонна ити икки толооттор икки ардыларыгар тунааран, унааран, нэлэһийэн, тэлгэнэн сыттаҕа эбээт дьоллоох Туймаада дьоһун хонуута. Үтүө күнүнэн дьоллоох Туймаада дьоһун хонуутугар турар дьоллоох Дьокуускай куораппыт дьоһун мааны дьоно. Бүгүҥҥү бэлиэ күн кыттыылаахтара, күндү үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр. Саха билиилээх суруйааччыта Василий Яковлев-Далан Тыгын Дархан айымньытыгар саха тылын сүмэтин, кэрэтин, күүһүн-уоҕун бары толбонун туттан Сахабыт сирин модун, ону тэҥэ нарын-намчы кэрэ айылҕатын хоһуйбут ураты хартыынатынан бүгүҥҥү саргылаах сахабыт тылынан сайа саҥарыаҕыҥ диэн төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах литературнай бырааһынньыкпытын саҕалыырбытын көҥүлээн Төрөөбүт төрүт тыл сүөрүн сөбү курдук сүөһү быары сиргэтэр улахан улахан оҕотун уутун курдук улахан улахан куйааска хааннара иитиллибит ийэ тылбыт иҥнэҕэс сирин Имэҥийэн, быйа гынан иитиэбин биэрэр, таппат сыдараах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Алексей Иванович Күндэ 1920 сыллаахха суруйбут кылгас эрээри, олус чаҕылхай төрөөбүт тыл хоһооно. Саха норуота төрөөбүт тылыгар уҕараабат тапталын туоһута буолан, сүүс сыл уҥуордаан биһиэхэ тиийэн кэлбитэ үчүгэйин! Кырдьык даҕаны, тыл омук биир саамай ураты бэлиэтэ. Хайа да омук бэйэтэ тыллаах буолан, туспа омук аатыра, тыла суох омук суох. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандаар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, сырды... Кини миигин кырыыр, алгыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр, кини миэнэ, барҕа баайым, өлбөт мэҥэммин дьолум, кини миэнэ, ыалдьар ыарым, үлэм күнүм мин соргум, кэмниин тэҥҥэ дьоммун кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Кустук, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата төһөлөөх кэрэ истиҥ тыллары суруйан хаалларбытый саха норуотун тапталлаах суруйааччыта Семен Петрович Данилов. Саха классик суруйааччылартан Алексей Алексеевич Кулаковскайтан, Анемподист Иванович Софроновтан, Платон Алексеевич Ойуунускайтан саҕалаан саха бары суруйааччылара тыл үөрэхтээхтэрэ, саха тыла баайын, ураты кэрэтин туһунан бэлиэтээн турар бу курдук улуу тыл сүппэтин туһугар сыраларын ууран үлэлээбиттэрэ. Кинилэр сырдык ааттара бу күн олунньу онус күнүгэр дириҥ махталынан ахтыллар. Бу күн кинилэр үтүтээбит үлэлэрин үтүө түмүктэрэ, саха дьонугар суолдьут сулус буоларын билиниибит ураты күнэ. Ол курдук, бүгүн биһиги сүгүрүйэ киэн тутта ааттыыбыт сахабыт норуотун биир бастыҥ чулуу уолун Семен Андреевич Новгородовы. Кини кимий? Семен Андреевич саха алфавитын төрүттээччи. Ол курдук, Кини 1916 сыллаахха латыын бэлиэтигэр олоҕуран саха алфавитын оҥорбута. Ол иннинэ Семен Новгород 1912 сыллаахха Петербург куоракка Илиҥҥи норуоттар тылларын үөрэтэр факультекка студенныы сылдьан, бүтүн Россиятааҕы норуот үөрэҕириитин туһунан мунньахха Саха сирин аатыттан кыттыбыта. Ол мунньахха сахалар тустарынан, кинилэр оскуолаларын уонна үөрэххэ бырааптарын чааһынан диэн дакылаат оҥорбута. Ол түмүгэр саха үөрэнээччитин төрөөбүт тылынан үөрэтии уонна саха национальнай оскуолатын тиибин үөскэтэргэ дьуһулуу диэн резолюция ылыммыттара. Оччотооҕу кэмҥэ бу төһөлөөх хорсун быһыыный, төһөлөөх ыллыктаах санааный, ол иһин саха норуота Семен Андреевич төрөөбүт күнүн олунньу онус күнүн төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүнэн анаабыта. Бу күн саха бүттүүн дьонугар ытык күн, дьоро күн. Семен Андреевич саха норуота бэйэтин айылгытынан сайдарын туһугар 32 сыл эрэ олорбут кылгас чаҕылхай олоҕор оҥорбут үтүөтэ. Үйэлэргэ умнуллубатын, сайдарын туһугар үөрэнэр, үлэлиир биһиги ытык иэстээхпит. Хас биирдии киһи норуотун, дьонун-сэргэтин туһугар олорор, үлэлиир, үөрэнэр ытык аналлааҕын туһунан Семен Данилов кэс тыл хоһоонугар хоһуйбута. Бу хоһоону аахтахха, иһиттэххэ, биһиги өйбүтүгэр, сүрэхпитигэр сахабыт бары чулуу улуу дьонун сырдык мөрсүөннэрэ тиллэн кэлэргэ дылы. Алааскар мас үүнэрэ хааллардаххына, хас саас аайы сэбирдэх буолан ыллыаҥ, күнүн сирин таптаан ыллаабыт буоллаххына, күн аайы күнү кытта тиллиэҥ. Ийэ дойдугар тугу-ханныгы дьайыыргынан, кырыыска да туруоҥ, ырыаҕа да ылланыаҥ, төрөөбүт төрүт тылгын төһө таптыыргынан ой дуораана буолан дуоруйуһа. Өбүгэлэргин кэристээбит эбит буоллаххына, кэлэр кэнчээри ыччаккар кэрэтик ахтыллыа. Бар дьоҥун туһугар олорбут эбит буоллаххына, бар дьоҥун кэхтибэт кэс тылыгар дуоруйуһа. Бу хоһооҥҥо этиллэрин курдук кырдьык даҕаны хас биирдии оҕо үөрэнээччи бэйэтин сатабылыгар, дьоҕуругар олоҕуран туйгуннук үөрэнэргэ, төрөөбүт дойдутугар үтүөнү оҥорор үлэһит буоларга дьулуһуохтаах. Ити курдук этэн туран, бүгүн биһиги төрөөбүт төрүт тылбыт кэрэтин ыймахтыы, сүмэтигэр сүтүөлүү, саха уран тыллаахтарын хоһоонунан айымньыларын ааҕыыбыт салҕанар. Күннүү иэйэ сылытар, күннүү үөрэ сырдатар, сылыы сылаас, ырыы сыраас, ийэ ийэ сүрэҕин тылыныын, ийэ улуу алгыһыныын ийэ дойдугар тахсаҕын. Үлэ көрбөнү татар, айыы уотун уматар, бүттүүн тэлэн, иэспит тэлэн, сүөлбүт кэппит биир кыыс оҕо сүрэххиттэн саҕыаҕа. Доҕорун махтал саҥата, доҕорун сэмэ да тыла, туорайбакка да туран, этиллибэккэ да туран, эн сүрэххэр күүс угуо, эн аартыккын сырдатыа. Кылыстааҕар таба сытыы, ыппыт охтон быдан бэргэн, бүттүүн уу, бүттүүн кылаан, абытайтан абытай, кырыыс тылын булаҕын хааннаах хапсыы уотугар. Тоҥ муоҕунан хаарыйар, тоҥ тимирдии хаҥылар, тыбыс-тымныы, тыбыс-тымныы, өһүөн тымын көрсөҕүн өлөр өлүү суолугар, өрөгөй да мунугар. Ол тыллары барытын эн дубааҕар иҥэр, ыл, арай эйиэхэ сыстыбытын соһох курдук сыппах тыл, буордаах улуу боруҥуй, быдьар, быртах, албын тыл. Семен Данилов тыллар хоһоонугар үтүө уонна мөкү тыл киһи олоҕор төһөлөөх улахан күүстээх суолталаахтарын олус бэргэнник утары туруоран суруйбутун иһиттибит. Омук тыла сайдыылаах, хомоҕой, этигэн буоллаҕына, омук бэйэтэ эмиэ оннук. Өйө санаата чэбдик, көхсө киэҥ, санаата бөҕөх диэн этэллэр эбит биһиги муодурай сахабыт дьонноро. Төрөөбүт тыллаах киһи ийэ куттаах, бигэ силистээх, ийэ тыл киһи этэ-хаана ситэр иһирэх иэйиитэ уһуктар, өйө-санаата айар турар дьоҕура сайдар, айылҕа анаабыт эйгэтэ буолар. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, төрөппүт ийэтин кэриэтэ, сүрэҕин ытатан ыллатан, норуот кырдьыгар үөрэтэр. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, төрөппүт аҕаҕа холонор. Тоҥорон, буһаран, эрчитэн, ньыгыл угулаат оҥорор. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, таптыыр кэргэнин кэриэтэ, кини дьоло, хомолтото, хоодуот уйаҕас сүрэхтиир. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута, таптыыр оҕотун тэҥнээҕэ, кини кэскилин туһугар тыынын да толук ууруоҕа. Маннык үчүгэй, дириҥ өс хоһоонноох Семен Данилов хоһооно саха норуотун уостан түспэт ырыата буолан күн бүгүҥҥэ диэри ылланар, өссө даҕаны ыллана турдаҕа. Биһиги өҥүрүк куйааска тыйыс тумналаах Сахабыт сирин кэрэ айылҕата, норуот талааннаахтарын айар үлэлэригэр хоһуллан үйэтитиллэр. Төрөөбүт тылбыт эҥин эгэлгэ кырааската кустук ситтэ өҥүнэн толбонноро оонньуур, айылҕа кэрэ көстүүлэрин тыыннаах хартыына оҥорон ойуулуур ураты күүстээх. Кырсалыы кылбаарар хаар ньуурун, хайытар хайыһар кэтэммин, дьыыбардаах сарсыардаты устун көмнөххө көмүллэн иһэбин. Халлааҥҥа тардыһар күөх буруо, хабдьылар ыарҕаттан көтөллөр, кэрэлэр даҕаны судургу, кырыылаах кыһыҥҥы көстүүлэр. Аан дойду мин үөрбүт харахпар кылбаарар, кытыастар, ньургуйар, хабдьылар хаар кыымын курдуктар, табалар туус маҥан туллуктар. Уонна мин саныыбын туймаара, дьол эбээт айылҕа таптала, Кыһынын кыппай хаар кыымнара, сайынын сардаана сарыала. Сахабыт сирин тыйыс тымныылаах эрээри, көрүөхтэн дьикти ураты кыһыҥҥы көстүүтүн саха поэттара тыл оһуорунан тыынар тыыннаан хоһуйбуттара. Салгыы биһиги истиэххэйин билигин үлэлии-хамныы, айа-тута сылдьар саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа редактора, поэт, прозаик уонна суруналыыс Наталья Владимировна Михалева-Сайа «Хаар хоһоонун» Халҕаһа былыттан хастанан, хаар түөр халлааны хайытан, харса суох да эбит айаныҥ уонна бу эн тоҕо намчыгын, ардыгар хабырдык хаарыйар, бу олох түгэнэ баар буолар, оччонон таастыйар сүрэхбэр оттон бунарынан быыка хаар, тоҥкуруун былытынан тононор, тоҥ сиргэ түһэргэ ананар, ыйааҕа кытаанах да буоллар, сырдыгы эрэ хаар санатар, айылҕа үөрэҕэ эбит хаар, айыы күн санааны түстүүр хаар, халлааны хайытар да буоллар, ытыска түһэр да ууллар хаар. Наталья Михалева-Сайа төрөөбүт тыл киһи аймах олоҕор төһөлөөх дириҥ суолталааҕын тыл диэн хоһоонугар суруйбутун истиэҕин. Этэллэр, аан бастаан таҥара тылы дьамандырдаан айбыта, ол аата кэнники айбыта. Тыл күүһүн иһигэр киирдэҕэ, сөҕөбүн, сир үрдүн бааһырда, олорор дьон норуот саҥата айыахха, дьайыахха диэтэххэ, арааһа ахсаана элбэҕэ, таҥара да иэһээн эрдэҕэ, эрэйтэн үөскэппит бэлэҕэ, күдэҥҥэ ыһыллар түгэнэ, кинини да кымньыыр буоллаҕа. Ол иһин тыл иһин эстэҕэ, улуубун кыараҕын диэбэккэ, умнубут тылларын кытары уоттарын сабыта туттаҕа, киһи да ол курдук кэскилэ, бэйэтин тылыттан матара, абырыа харчылыах таҥара хараҕын далыттан тахсара. Сайдыаҕын сахалар баалара, тыл аптаах күүһүгэр тирэнэ, таҥара күндүлээх бэлэҕэ, биһиэхэ тыыннааҕар махтана. Дьэ, ити курдук биһиги аҕыйах ахсааннаах саха омук төрөөбүт Сахабыт сирэ олус баайын, кэрэтин, ураты күүһүн суруйааччылар, тыл үөрэхтээхтэрэ бары бэлиэтээбиттэрэ Алексей Алексеевич Кулаковскай, Анемподист Иванович Софронов, Платон Алексеевич Ойуунускай курдук саха саарыннара норуот күүһэ өлбүт мэҥэ уутун, тылыгар сытарын уус-уран айымньыларын айымньыларыгар, научнай үлэлэригэр бэлиэтээбиттэрэ. Биһиги киэҥ туттар сахабыт норуотун чулуу улуу дьонун кэс тыла. Биһиги ортобутугар айа-тута сылдьар биллиилээх суруйааччыларбыт үлэлэригэр салҕанар. Биһиги айа-тута сылдьар поэттар, төрөөбүт дойдубут баара барыта, кини айылҕата, баайа, куйааһа, тымныыта, барыта олус күндү буоларын хоһоонугар хоһуйуллар. Салгыы биһиги Сайа кыһыҥҥы ырыа диэн олус нарын-намчы хоһоонун истиэҕиҥ. Кырыарбыт курустаах хатыҥнар кыһыҥҥы минирэм курдуктар, лыҥкынай сүрэхпэр охсуллан, дорҕоонтон кутуллан тураллар. Кылбаарар хаар уһун устун суол, ырабар тиэрдиэх ыллык буол, иннибэр аһыллар сырдык тол, дьиктилээх бэлэҕэ дьиҥнээх буол. Курустаал ойуурга таайтарыы, дьылҕаттан кэриэтэ ыйытыы, эбэтэр дьолунан дьиэрэйии, эбэтэр кыырпахха ылыллыы. Төрөөбүт дойдубут тымныы эрээри, саха дьонугар ураты күүһү биэрэр, истиҥ иһиини уһуннарар кыһыҥҥы кэмин Семен Данилов, Наталья Михалева хоһоонноругар төһөлөөх уйаннык, нараннык намчытык хоһуйбуттарый? Бүгүн биһиги Наталья Михалева кыһыҥҥы ырыа нарын-намчы хоһоонун норуот матыыбыгар оҕо айымньытын дьиэтин биир талааннаах педагогун Евдокия Борисовна толоруутугар истиэҕин. Кыһыҥҥы ырыа Кырыарбыт курустаал хатыҥнар Кыһыҥҥы мин ырыам курдуктар Лыҥкыны сүрэхпэр охсуллар Дорҕонтон кутуллан тураллар Кылыбарар харустон умсол Ырабар тиэрдиэхтээх ыллык буол Иннибэр арыллар сырдык дуол Дьиктилээх бэлэҕэ дьиҥнээх буол Курустал ойуурга тайтары дьылҕаттан кэриэтэ эбэтэр дьолунан дьиэрэтии Эбэтэр ырбакка Оҕолор эһигини барыгытын оҕо айымньытын дыбарыаһын аатыттан Кини үлэлиир педагогтарын аатыттан Ийэ тыл күнүнэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Бу курдук ийэ тылгытын харыстаан, илдьэ сылдьыт, сүрэххит сүмэтигэр сыһыараннык үөрэттиҥ, таптаан уонна санааҕытын сахалыы сайаҕастык саҥарар буолун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Талааннаах поэттарбыт айылҕа ураты сүдү көстүүтүн төһөлөөх дириҥник аҥааран көрөллөрүн киһи сөҕө-махтайа ааҕар. Семен Данилов Сахабыт сирин күөх хонуутун сибэккилэрин кыргыттарга, оттон тииттэрин уолаттарга тэҥнээбит хоһоонун истиэҕиҥ. Аарыма бэйэлээх чаллаах тииттэр, халлаан күөҕөйүөрэн сибэккилэр мин харахпар быраҕыллаллар сиинэ усталаах туоратыгар. Сибэккилэр уран тарбах айбыт оһуоруннааҕар уустуктар, оттон тииттэр нүһэр баҕа санаа баламатыгар маарынныыллар. Уонна мин уйан уйулгубар урулуу өйдөбүл уһуктар, мин ааспыппар сарсыҥҥыбар кинилэр баарга дылылар. Ити үөлэн күп-күөх сибэккилэри эбэм бэлэҕини көрөбүн, оттон ити чиргэл тииттэри эһэм кэриэһигэр холуубун. Ханнык баҕарар норуот тыл көмөтүнэн, тыл кыаҕынан бэйэтин олорон кэлбит историятын, норуотун дьылҕатын сурукка суруйан. Историяттан, литератураттан ааҕан биһиги өбүгэлэрбит олох туһугар төһөлөөх уустук кэмнэри туораабыттарын билэбит. Бу суоллуппут суруктаах таастарга, бу эмэх буолбут эргэ мастарга, бу дьибиннээх тимир хандыларга баар дьон барахсан баллырдаах былыргыта, өлөрүлэн да баран өлбөтөх үгүс үйэлэр кэс тыллара. Барыта баар, барыта. Бу куйаахтарга, бу сэниэлэргэ, бу саабыларга, бу бэстэлиэттэргэ, бу тайыс, чаҕаан сэргэх сүбэлэргэ, охсуһулаах, одун, дьыллар буурҕалара, иҥэн турдахтара, ол күннэр ырыалара. Манна мин кулгаахпар илэ сөҥүдүйдэ, өлөрүлэн да баран өлбөтөх, үтүмэн үйэлэр кэс тыллара, үтүмэн геройдар андаҕардара, үтүө сүрэхтээхтэр алгыстара. Манна мин бу манна мин бу барамайдарга ол иһин дириҥ ытыктабылынан сүгүрүйэбин. Маннык хоһооннору аахтахпытына, кырдьык даҕаны, төрөөбүт дойдуга таптал, ийэ айылҕатыгар кэрэхсэбил, өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйүү, дириҥ иэйиитэ өйбүтүгэр-сүрэхпитигэр уһуктар, уйаланар, салгыы биһиги Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Саха сириттэн барбыт саллааттарга төрөөбүт дойдулара, төрөөбүт тыллара төһөлөөх ахтылҕаннаах эбитин истиэҕиҥ. Бу дойдуга хаһан даҕаны улуу кыргызтар буолбатахтарын курдук Сэрии сүдү бастар оспуттар Бу чыычаах бииһин ырыатыттан Бу оҕо аймах дьоллоох ньаргыарыттан Бу дьолтон, өрөгөйтөн Быйантан Арай бу манна Братскай дьон уҥуоҕун обелиһа Хаһан эрэ хаан тохтубутун, сэрии уота барчалаан ааспытын кэрэһитэ буолан Өрө куутук Уумар Арай сиргэр тылын Саттыннах мастарынын сибигинэһэр Ханна эрэ ырыых күннээх сыһыыга Оҕо барахсан күлэрэ иһиллэр Алҕас иһиттим дуу манна Сахалыы саҥа туораан Сир анныттан сиккиэр сибикитэ буолан Ким эрэ сипсийэр саҥатын Кэллин дуу Биир дойдулааҕынан Саха киһитэ Оо абыраннаҕым Эн кимҥиний? Хантан саҥараҕын? Сэриигэ өлбүт саха уолабын. Оо, өр да күүттүм саха тыллааҕы, дойдум дьон туһунан сураҕы. Чэ, чэ Дьэ ол кэнниттэн мин саха киһитэ уонна сир анныттан ким эрэ саха саҥата илэ бааччы курдук тыыннаах курдук икки өр көрсүспэтэх доҕоттор курдук күнү күннүктэн сатаан этиллибэт уһун киэҥ кэпсэтиини кэпсэттибит. Кини ол сэриигэ туох иһин охсуспутун, туох эрэллээх геройдуу охтубутун, онтон мин сахам сирин ыатаран, көмүс, алмаас барҕа баайын аттаран, Аҥаат-мыҥаат алаастарбыт, сайылыктарбыт тупсубуттарын тустарынан сыыр чыычааҕа сымыыт баттаабыт, сибэккилээх сыһыыларын тустарынан Өлүөнэ эйгэтигэр сахалыы саҥа, көмүс сүүрүккэ маарынныыр кыыс кылыһаҕа хаһан даҕаны уостубатаҕын, уостуо суоҕун киэн тутта олоҥхо курдук саҥарабын. Ол кэнниттэн сир дириҥ киппэ түгэҕиттэн Мин маннык түһэр саҕаны иһиттим. Ахтылҕаннаах сүрэҕи чахчы арчылыыр. Татыарыйбыт санааны хотой кынаттыыр. Сахалыы ырыа сибикитин билэммин Сахалыы саҥа дуораанын истэммин, Төрөөбүт ийэ сир арыылаах алааһым, Кини сири хараҕа чэмэлигэн көлүкэтин, Ырыа чыычааҕын алаарар халлаанын, Кини күөх чараҥын, кини көмүс сибэккитин, Илэ көрбүт саҕа сананным, Өлбөт мэҥэ уутун истим, Өлбөт мэҥэ салгынын тыынным. Оо, абыранным. Оо, Дьэ уонна ама уоскуйдаҕым үһү Дьэ уһунуубар утуйдаҕым үһү Сир ынчыгын курдук нүһэр саҥа Сибэкки сэбирдэх сипсиэригэр силбэстэ иһиллибэт буолла. Арай мин истэбин бу чуумпу долгураҥҥа чыычаах ырыатын уонна оҕо күлүүтүн. Ити курдук Семен Данилов Семен Данилов биһиги тапталлаах суруйааччыбыт. Эһиги бүгүн кини элбэх хоһоонун иһиттигит, аахтыгыт. Мамаев Курган диэн Волгоград куоракка турар улахан саха саллааттара көмүллэн сытар дойдуларыгар тиийэн кыайан кэлбэккэлэр сэрии толоонугар охтубут саха саллааттара көмүллэн сытар сирдэригэр анаан-минээн оҕолор барбыт эбит бу хоһоону суруйаары. Бу хоһоону суруйарыгар тыын ылаары. Кинилэргэ санаабыт санаата сахалыы ыллаабыт ырыата кэпсэппитэ кинилэр өйдөрө сүрэхтэригэр тиийэн кинилэр дьэ уһун уоскулаҥ утуйууларыгар. букатыннаахтык быраһаайдаһан барбыттарын туһунан эһиги иһиттигит. Уонна мин оттон бүгүн ити хоһоону ааҕан тураммын эһиэхэ баҕарыам этэ оҕолоор, төрөөбүт тылгытын таптаан, төрөөбүт дойдугутугар сүгүрүйүн. Биһиги бу гостиныйбыт үрдээх элбэх сыраны ылбытын билэҕиити, кимиэхэ эрэ уустук, кимиэхэ эрэ кыаллыбатах, дьулуургут тиийбэтэх түгэннэр эмиэ баалларын бу күнтэн мин эһиэхэ эрэнэбин. Эһиги төрөөбүт дойдугутун, төрөөбүт суруйааччыларгытын, төрөөбүт тылгытын, бу оскуолаҕытын, баччалаах үчүгэй оскуоланы таптыаххыт уонна ол туһугар үөрэниэххит, үлэлиэххит, олор үтүө дьон буолан улаатан тахсыаххыт диэн алгыс тылбын этэбин. Ким кытаратын оҕолор икки кыз. Мин бэйэм алхаттарыстыһым нолга. Инньэ диэн тураммын дьэ уолаттарбын олох билэн хоһооммун наһаа үчүгэйдик ааҕыппыт диэммин ыҥырабын. Сахам сирэ. Онно киирэн биэрин холкурук турун оҕо. Уһуллар гына. Ийэм кутум талан ылбыт дойдута, сахам тыйыс сирэ, сахам норуота тобболоммокко тайаммыт тайҕата, кылаан чыпчаал, очуос дабаан хайата, эйигин мин таптыыбын, сахам сирэ, сахам сирэ, эн буоллуҥ миэхэҕэ амарах ийэ. Буор куттум төрүттэрим тириэхтэрэ, айаас ахсын да өгөй сүлгэлэрэ, сылгылара, ураа лаҥкыр муостаах сүөһүлэрэ. Кими? Түргэн тиит эркиннээх балаҕаннара, төрөөбүт төрүт дойдум, Сахам сирэ, Сахам сирэ, күүс-уох биэрэр уҥараабат имэҥэ. Алгын хотон сатарыыр дахсан тайҕа, халбаҥнаабат дыйыс куду андаҕара, үлүскэн үөрү кыыһа хырыта. Кэскили түстүүр баянаах алгы, үүнэр-сайдар чэчириир Сахам сирэ, Сахам сирэ, оҕоҕун бэйэтиҥниир бигэ биһигэ. Аан дойдуга саамай кэрэттэн кэрэ, сүрэҕим чопчута, иэйиим истиҥэ, айылҕа манаабыт кытаанах сиэрэ, сымыйа кырдьык өйдөбүл ис дьиҥэ, барыта эн эбиккин, Сахам сирэ, Сахам сирэ, сырдатар сулуһум, тапталым миэнэ. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин, кининэн эрэ, кининэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр үгүстэр дархан тыллар, тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьонуҥ санаатын саталыыр ийэ эрэ тылгынан этиллэр ити иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕун тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын. Саркылардаах сахаларбыт сылаһыннаах саҥаларын саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕиҥ. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам дьэллэм ырыанан ыллаан туойан иһиэҕиҥ. Ийэттэн аҕаттан айыллыбыт элэ-была тыллары ирдээн-тордоон тураммыт, этэн-саҥаран иһиэҕиҥ. Киһи саха аатырбыт, кэриэс хомуруос тыллары кичэйэн-хачыйан тураммыт, Кэтэн-уотан иһиэҕиҥ, киис тыыгар кэккэлээх кэрэ-билэ доҕоттоор, кэлэн баран иһэммит. кэскиллэ тэрийэн иһиэҕиҥ. Уруккулуур удьуордарбыт уруйдаабыт олохторун умнубакка сылдьаммыт, уһатан-кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар, улуу бөлүһүөк суруйааччы Анемподист Иванович Софронов эппитин курдук, Саргылардаах сахаларбыт саҥалыыннаах саҥалара саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕин, ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабат ырыаларын ыллам дьэлэм ырыанан ыллаан-туойан иһиэҕин. Манан биһиги төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах саргылаах Саргылаах сахабыт тылынан сайа саҥарыаҕа диэн литературнай-музыкальнай гостиныйбытын түмүктүүбүт. Бүгүн эһиги иһиттигит саха тыла ытык-мааны тапталлаах суруйааччыларын Анемподист Иванович Софронов, Семен Петрович Данилов уонна билиҥҥи кэм суруйааччыларын биир саамай биллэр поэтессатын Наталья Михалева «Сайа» хоһооннорун. Кинилэр хоһоонноругар суруйбут ыллыктаах санаалара, сырдык ыралара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн суолдьут сулус буола турдун. Сахабыт тылын, төрөөбүт дойдубутун таптыаххайын, бу маннык кэрэ олох иһин былыргы дьыллар мындааларын олох туһугар охсуспут, үлэлээбит, хамнаабыт ытык дьоммутугар, саха саарыннарыгар, төрүт өбүгэлэрбитигэр сүгүрүйэ дириҥ ытыктабылы иҥириэххэйин, көрсүөххэ диэри!